Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen Tasiilami pissutsit erloqinartut pillugit paasisaqarnerorusulluni tikeraaqqammerpoq. Tikeraarnermini innuttaasut suut pisariaqartinneraat qanimut tusarpai. Tunngavissaqalerpugut oqaloqatigiinnitsinni ersarinnerusumik sunik qanorlu ittumik ikiorsiinissamik. Politikki timersornerlu pillugit aamma nutaarsiassaateqarpugut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissamut tunngaviusumik missingersuutit ukioq manna aamma amigartooruteqarfiupput. Amigartoorneq nunatta aningaasaataasa akisussaassuseqanngitsumik aqunneqarnerannik takussutissaasoq Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte B. Egede isumaqarpoq. Ukiut pingajussaat tunngaviusumik missingersuutit amigartooruteqarfiupput. Tunngaviusumik missingersuutit aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiinniarnerni aallaaviusussat 461 millionit koruuninik maannakkut amigartooruteqarfiupput. Inuit Ataqatigiit siulittaasuata aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut ilaasortaasup Múte B. Egedep Naalakkersuisut Sermitsiaq AG-mit apersorneqarluni sakkortuumik isornartorsiorpai. Amigartooqqaneq nunatta aningaasaataasa akisussaassuseqanngitsumik aqunneqarnerannik takussutissaasoq Múte B. Egede isumaqarpoq. Aningaasaqarnermulli naalakkersuisup isornartorsiorneqarnertik akerlilerlugu nassuiaatigaa maannamut tunngaviusumik missingersuutaagallartuni ilaatigut pingaarnersiugassat sipaarutissallu nutaat kiisalu naalagaaffimmit ataatsimoortumik tapiissutit akigititanut akissarsianullu iluarsiivigineqarnerat suli ilanngunneqarsimanngitsut. Taanna toqqammavigalugu siunnersuusiarput nikingasorujussuunavianngitsoq oqaatigereersinnaavara imatut paasillugu ukiut sisamat ingerlaneranni isertitat aningaasartuutillu oqimaaqatigiikkumaarput. Aningaasaqarnermummi naalakkersuisoq naapertorlugu illuatungaanut saatsitsisussanik peqarpoq. Ilaatigut naalagaaffimmit akigititanut akissarsianullu iluarsiissutit ukiut sisamat ingerlaneranni 275 millionit koruunit missaannik isertitaqarfiunerunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taakkulu tunngaviusumik missingersuutini ilanngunneqanngillat. Taakkulu saniatigut sipaarniarnernut aningaasartuutit killissaanernullu aaqqissuusseqqinnernut allaffissornermi ingerlateriikkatsinnik akileraartarnikkullu aaqqissuussinermi ukiut sisamat ingerlaneranni 200 millioningajannik aamma aningaasartuutikinnerunitsinni kinguneqartussaammat ernumaginngilluinnarpara, amigartooruteqarnissamik oqaluttoqarnera oqimaaqatigiissumik missingersuusiornissaq pisussaammat. Aningaasaqarnermut inatsisissaq Inatsisartuni partiinit qaammatini tulliuttuni isumaqatigiinniutigineqassaaq. Tassa unamminartuusussaavoq kisianni ernumassutiginngilara uani isertitassat aningaasartuutillu oqimaaqatigiissinniarnissaat. Pingaarnersiuinermi suut aallaaviussanersut partiinut qaammatini tulliuttuni oqaloqatigiinnitsigut naaperiuteqarfigisussaavugut. Tasiilami nunattalu sinnerani isumaginninnikkut ajornartorsiutit pillugit Qallunaat Nunaannut ikioqqunissamik saaffiginninnissaq Inatsisartuni partiit tamarmiullutik Naalakkersuisunut piumasaqaatigisaat Inatsisartuni ullumi aappassaaneerneqarpoq. Danmarkimiit ikiorneqarnissamut Inatsisartut amerlanerussuteqartut Naalakkersuisunut piumasaqaatigisaat aallaavigalugu ilaqutariinnermut ataatsimiititaliap isumaginninnermut naalakkersuisoq kommunit suleqatigalugit ikioqqunerup imassaanik ilusilersuinissamik piginnaatitsissummik tunineqassasoq atsioqatigiipput. Tassa atsioqatigiippugut ataatsimiititaliami naalakkersuisut pisinnaatillugu. Taannalu pisinnaatitsissut naalakkersuisut kommunit suleqatigalugit suliassaq ingerlatissuaa taamatullu aamma Qallunaat Nunaanni massakkut qinersisoqaleraluartoq kisianni pissanganartuuvoq qinersereernermi kingorna qanoq ikioqatigiissinnaaneq uani ilusilersorneqassanersoq angussaneraa. Folketingimut qinersisoqalernera pissutigalugu Qallunaat Nunaanni Folketingimi issiasut nikeratarsinnaanerat aporfiussanngitsoq iluaqutissartaqaannassasorli isumaginninnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Saaffiginninnissamullu piareersaleruttorput. Aqaguagu Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria naapittussaavara. Avammullu avammut saaffiginninnginnitsinni ilusilersuinissaq pingaartorujussuummat massakkullu qinersisoqarmat, qinersisoqartussaammat Danmarkimili nikittoqartussaaneq piffissaq taanna atorluarusullugu suli qanoq ilusiliinissaq pitsaanerpaajussanersoq, piginnaatitsissut pigalugu suleqatissat suleqatigalugu ilusiliinissarput suliarivarput. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen Tasiilami pissutsit erloqunartut pillugit paasisaqarnerorusulluni tikeraaqqammerpoq. Tikeraarnermini innuttaasut suut pisariaqartinneraat qanimut tusarpai. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen Tasiilami tikeraarsinnarluni Nuummut tikeqqammerpoq. Ataatsimik isigalugu angalanerput nuanneqaaq. Inuit tikilluaqquseqaat, pisarnermittut tikilluaqqussorujussuupput. Aamma assigiinngitsunik pisoqaraluaqisut Tasiilami ulluni taakkunani, aggeqqusinigut naapitserusunnigut tigulluarneqartorujussuupput. Inuusuttuaqqat aamma immikkut tusarniarneqarput. Oqariartuutaat imaannaanngitsorujussuupput. Oqariartuutigivaat piviusulersaarsimapput, namminneq kissaatissuutit eqqarsaatigisinnnaavaat peqataassaguni alloriaqataassaguni. Sisamaqiusanik avinneqarsinnaapput. Inuusuttuaqqanik ujartorneqartut tassaapput: Attaveqaatit pitsaanerusut timmisartukkut qarasaasiatigullu. Suliffissaqarnissaq, ilinniarfeqarnissaq, nammineq oqaatsit atorlugit qaffassarsinnaanissaq. Sunngiffimmi sammisassanik timersornikkullu siuarsaanissaq, arsarnerinnaanngitsoq. Ilaqutariit ataatsimut isigalugit ataatsimoorussamik ikiorsiissuteqartarnissaq. Inuusuttuaqqat oqariartuutaat inersimasunit ilisarineqarlutillu taperserneqarsimapput. Inersimasullu oqariartuutaasa pingaarnerit ilagaat ajornartorsiortoqartillugu nammineq oqaatsit atorlugit nutserisut atornagit ikiorserneqarsinnaanissaq. Ima ersaritsigisumik oqarpoq, oqariartuutissakka 100 procentimik aninngilakka, anissinnaanngilakka, inuk alla aqqutigalugu apuuttussaammat. Taamaattumik eqqarsaasersuutit tamakkua aamma tunniunneqartut initoorujorujussuupput. Innuttaasut saniatigut aamma atorfillit kiisalu sumiiffinni qinikkat taavalu kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliaq oqaloqatigineqarput. Ikiorsiinissamut aalajangiisoqartinnagu taakku oqariartuutaat eqqartorneqarlutik. Tunngavissaqalerpugut oqaloqatigiinnitsinni ersarinnerusumik sunik qanorlu ittumik ikiorsiinissamik, ersarinnerujussuanngorput aamma kommunip susassaqarfigimmagu aallaavittut taakkua peqatigeqqissaarlugit ilusiliinissatsinnut aamma eqqarsaasersuutigut ersarinnerulerput. Folketingimut ilaasortat nunatsinneersut marluusut qinigaaffimmi qaangiuttumi qanittumik suleqatigiissimasutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Aaja Chemnitz Larsenilli nunatsinneersut Folketingimi suleqatigiissitaqalernissaat aammalu naalakkersuisunik borgmesterinillu qaninnerusumik suleqateqalernissaat maanna kissaatigaa. Qinigaaqqissaguni Folketingimut ilaasortat nunatsinneersut suleqatigiinnissaminnik atsioqatigiissuteqarnissaat sulissutiginiarlugu nalunaarutigaa. Ilaasortat marluusut qaninnerusumik suleqatigiittariaqarput, tamannalu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiornikkut pisinnaavoq. Aaja Chemnitz Larsen tusagassiorfinnut nalunaarummini ilaatigut taamaallappoq. Ilaasortat savalimmiuneersut piumagunik suleqatigiissitat peqataaffiginissaannut aamma tikilluaqqusaasut Inuit Ataqatigiinneersoq ilanngullugu aamma oqarpoq. Kinamiut ingerlatseqatigiiffissuat China Communications Construction Company, CCCC, Nuummi Ilulissanilu mittarfiliornissamut neqeroornavianngilaq. Aviisi Sermitsiaq taama allaaserisaqarpoq. Nuummi Ilulissanilu suliniutini marlunni neqerooruteqassanngilagut Dibin Song Kinamiut sanaartugassanik suliakkerneqartartut Europami nunanilu Arabiamioqarfiusuni niuernerani pisortaq oqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup Kalaallit Nunaanni sulinerani taanna sivisuumik akuusimavoq. CCCC-lli mittarfissanut neqeroorniannginneranut suut pissutaanersut Debin Songip Sermitsiamut oqaluttuarinianngilaa. Ingerlatseqatigiiffiup ingeniøriisa Kalaallit Nunaannut isersinnaanissaat paasissutissanillu amerlanerusunik pissarsiniarnissaq ajornakusuussasoq CCCC isumaqarpoq. Soorlu aamma CCCC-p sulisuisa Kalaallit Nunaannut isernissaminnut sulinissaminnilu akuerineqarsinnaannginnissaat aarleqqutigigaat. Ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen partiit talerperliit peqatigalugit naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsisinnaanani inerniliivoq. Taamaammallu Folketingimut qinersereernerup kingorna partiit akulliit peqatigalugit naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsiniarluni ullumi nalunaaruteqarpoq. Talerperliit saamerliillu akornanni katersuuttoqartariaqarpoq, ministeriuneq qineqqusaarnermini ullumi oqarpoq. Ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip naalakkersuisooqatigiit partiit pingasut tunngavigalugit siuttuuffigisimasani, tassalu Venstre, De Liberale Alliance aamma De Konservative, qinersereernerup kingorna pilersinniarunnaarpai. TV 2-mut Lars Løkke Rasmussen taama oqarpoq. Imalu marlunngornermi ualikkut oqarluni. Venstre ilaasortatigut aqagu siuariaqqissimassappat partiit akulliit peqataatillugit naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsisoqarsinnaanersoq nukikka misilittakkakkalu tamaasa atorlugit misissussallugu aalajangerpunga. Venstre Folketingimut 2015-imi juunimi qinersisoqarmalli danskit naalakkersuisui siuttuuffigai. Parti Liberal Alliance De Konservativilu novembarimi 2016-imi suleqatigilerpai. Danskit naalakkersuisui Lars Løkke Rasmussenimiit siuttuuffigineqartut suleqatigiinnerup nanginnissaa qineqqusaaqutigigaluarpaat. Qinersisartunilli isumasiuinerit naapertorlugit partiit saamerliit siuarujussuartussatut naatsorsuutigineqarput. Folketingimut ilaasortassatsinnik marlunnik aqagu qinersisussaavugut. Partiit qinigassanngortitaqartut siornatigornit amerlanerummata qinersisartut qinigassaaleqinavianngillat. Nunatsinniit ilaasortanngortussat suut pingaartillugit suliniutigisariaqarneraat pillugu Qaqortumi qinersisartunik isumasiuivugut. Qinersisartut ilaat aqagu qinersiartornissaminnut pilerilereersimapput. Tassa qinersiartortarpara pingaartikkakku nunatta iluamik aqunneqarnissaa akisussaaqataagatta inuiaat kalaallit. Ja, qinersisarpunga. Sooruna? Tassa nunatta sullinneqarnera pingaartikkakku. Allakkatigut qinersereernikuuvunga avannaani. Malunnartumik soorlu ilinniarluarsimasumik soorlu nunatta oqaluttuarisaanerannut tunngasumik. Malunnartumik taassuma tungaatigut oqariartuuteqartumik qinersissamaarpunga. Nunatsinnik soqutiginnittut. Suli naalagaaffeqatigiikkatta qinersinissaq pingaartutisiivara. Folketingimut qinigaasussat nunatsinni innuttaasut atugarisaanik pitsanngorsaaneq sulissutigisariaqaraat qinersisartut aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Aamma nunatta namminiilivinnissaa sakkutooqarnerlu pingaartinneqartut ilagaat. Ingattami peqqinnissaqarfiit namminersornerullu oqartussat tigunikuugamikku taanna aqunneqarnera iluarsitikkusuqqigakku assut. Uanga tunginniit ingammik meeqqanut utoqqarnullu tunngasut inatsit allanngortinneqarnissaat pingaartippakka. Pingaartinnerpaavakka nunarput namminiilerfissaminut ingerlasoq. Taanna ilaatigut tunngaviginerpaavara. Taamaammat misilittagaqartumik imaanngikkaluarpoq politikeritoqqamik kisianni inuusuttuaraaqamik qinersinngilanga. Nunatsinni akisussaaffiit annerusumik soorlu uagutsinnut tutsinneqarnissaannut oqariartuutaa taanna maluginiarnerulaarpara. Uanga pingaartitarivaara inuiattut aamma uagut naleqassasutta eqqumaffigineqarluni sullinneqartarnera. Taanna nukittorsarneqarnissaa pingaartitarivaara. Inuiattut immikkuullarissuugatta allakulummik nunaqarluta Issitsimiilluta aamma taanna eqqumaffigineqartarnissaa pingaartippara. Meeqqeriviit atuartut utoqqaat iluamik sullinneqarnissaat aamma pingaartikkakku. Soorlu sakkutooqarnermut tunngasut ilaatigut massakkut nutaat tikinneqarput. Taanna aamma soqutigisuukuluuara, imaanngilaq sakkutoosorsuuttarput pineqartoq. Kisianni nunatta aamma namminiileriartorfimminni tassannga allaat ikaarsaarsinnaannginnami tassannga ingerlagami aamma. Taanna ilaatigut aamma isummersorfigisimavara qinersinani. Nunatsinni akisussaaffiit annerusumik soorlu uagutsinnut tutsinneqarnissaannut oqariartigitaa taanna maluginiarnerulaarpara. Folketingimullu qinersisoqaraangat nunatsinni qinersiartortartut amerlassusaat ikiliartorusaarput. 2007-imi 64,4 procentit qinersipput, 2011-imi 57,5 procentit, 2015-imilu 50,4 procentit qinersiartorsimallutik. Immaqa qineqqusaartartut qineqqusaarnerisinnaapput angalaneralugit saqqummineralugit. Taava immaqa qinersiartortartut amerlanerisinnaapput. Soorlu maanga ataasiaannarlutik angalapput. Timersornerullu silarsuaanut saassaagut. Nunatta arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui ukiut marluk qaangiuppata unammeqqilerunik finaali anguniarlugu sungiusarusupput. Kalaallit assammik arsartartut Kattuffianni siulittaasup aamma tamanna naatsorsuutigalugu oqaatigaa. VM-imut anguniunnermi kalaallit Den Dominikanske Republikkimut arfininngormat unamminermi 22-20-mik ajugaapput. Taamaalillutik kalaallit Mexicomi VM-imut anguniunnermi nummer 3-nngorlutik bronzennapput. Soorunami etinngorusukkaluarpugut, etinngorsimasuugutta VM-imut annguttussaagaluaratta, kisianni 3-nngornerput angusassaq nuannertorujussuuvoq, tulluusimaarnaqaaq. Unammisartut ilaata Lykke Frank Hansenip KNR-imut oqaatigaa tullissaani finaali angorusullugu. Unammisaqattaarnerput naligiiffiusorujussuugami holdit allat naligisorujussuugatsigit, Lykke Frank Hansen oqarpoq. Tullissaanilu finaalip angunissaa Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut Kattuffianni siulittaasup Jørgen Olsenip aamma naatsorsuutigaa. Massakkumullu angusaat tulluusimaarutigalugu taanna oqarpoq. Assammik arsarluartullu tulluusimaarlutillu nuannaarput. Sungiusarnerpassuit atornikuullugit angusaq tulluusimaarnaqaaq. Kingullermilu sista-kunngornikuulluta massakkut holdit arfineq-marluusunik 3-nngornerput assut nuann'. Cuba nunarsuarmi assammik arsarnermi pissartanngorniunnissamut ingerlaqqippoq. Taakkulu ukiup naajartulernerani novembarimi Japanimi unammissapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Folketingimut aqagu qinersinissatsinnut atatillugu KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartumik partiit siuttui nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit apeqqarissaarfigineqassapput. Unnussiorluarisi aqagulu qinersilluarisi.